Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung saja sahabat, kita cincang bawang putihnya. Kemudian kita cincang bawang merahnya dan juga cabai rawit dan tomat. Kemudian kita iris kecil-kecil untuk tahu. Setelah itu kita iris kecil-kecil untuk tempenya. Di sini saya memakai sayur sawi putih. Sahabat bisa memakai sayur lainnya seperti kol. Baik sahabat, pertama kita tumis dulu. Kita goreng tempenya. Kita tunggu setelah matang. Lalu kita angkat, kita tiriskan. Setelah itu, kita goreng tahunya. Kita tunggu biar matang. Baik, sahabat. Tahunya sudah matang, kita angkat. Baik, sahabat, untuk pertama, kita panaskan minyak gorengnya. Setelah itu, kita masukkan bawang putih yang telah kita cincang tadi, dan juga bawang merahnya. dan dilanjut dengan cabai rawitnya kita tunggu biar baunya agak harum setelah harum kita masukkan sayur sawinya Di sini saya memakai sayur sawi putih. Setelah sayurnya sudah matang, kemudian kita masukkan tomatnya. Kita aduk biar agak matang. kemudian kita kasih garam satu sendok teh dan juga lada bubuk setengah sendok teh di sini saya memakai kecap manis kita aduk pastikan semua bumbu merata ya sahabat Setelah merata, kita masukkan tempe yang sudah kita goreng tadi, dan juga tahu yang sudah kita goreng. Kita aduk biar rata, tidak usah lama-lama ya, sahabat, karena tempe dan tahunya sudah matang sebelumnya. Setelah itu, yang terakhir kita masukkan penyedap satu sendok penyedap kita aduk biar rata oh ya sahabat untuk memasak ini kita pakai api yang sedang saja nggak usah terlalu besar setelah merata kita matikan kompor dan oseng tahu tempe sudah bisa kita angkat Baik, sahabat. Terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, dan komen. Kita ketemu lagi di video yang akan datang.